Drop, sun. Sun. Pasok Sun. Sun. Okay. Daming Tapos art. Kulang art. Dalawang sun. Lahat ng tatlo. Sige, pasok mo na din yan. Iba yung muna Yes. Yan. Guys, Art. papaitin mo tayo. Yung zigzag. Zigzag. Dahil mamaya na yung pag ano, pag dating ni Kat. Sige. Pasok si Catherine. Catherine. Muntak mo si ano. Kat, pasok. Catherine. Okay. Then, baba. Usog na rin konti dito. Ganyan. Tapos, Kat, usog ka konti dito. Konti pa po. Yan. Tapos, 1, 2, 3, bigay yung cellphone. Okay, text. Galaw. Malaking galaw. Galaw. Yan. Galaw. Hello ka. Kamusta ka? Yan. Hello ka. Kamusta ka naman? Hi. What's up? Anong lakad mo ngayon? Yan. Galaw. Pakita yung cellphone sa harap. Yan. Pakita. Yan. Okay. Yun. Tapos, okay. Kuha yung cellphone.